Helo yna a chroeso cynnes i'r ardd ar ddiwrnod braf o Wanwyn. Da ni gyd yn gorfod aros mewn rwan, ond gobeithio bod pawb yn gallu mynd allan i'r ardd neu rwla agos i fwynhau byd natur. Ac un o'r pethau gallwn ni gyd wneud i helpu, yn enwedig ar adar, ydy hyn. Rhoi bwyd allan. Dwi'n rhoi cnau mwnci, sef peanuts, a peli braster, fat balls allan. Rhywbeth arall gallwn ni gyd wneud ydy rhoi blychau nythu allan, nesting boxes. Nid yn unig ar gyfer adar, gallwch chi brynu rhain rwan ar gyfer anifeiliaid fel y dreinog, hedgehog box, a hefyd rhain. Lwch ar hwn. Mae hwnna ar gyfer gwenyn. Solitary bees, a mae hwnna'n cael ei ddefnyddio eleni eto achos bod yr haul yn tywynnu a digonadd o floda o gwmpas. Un o'r bloda pwysica yn yr ardd ydy hwn, dant y llew, neu dandelion. A mae pawb yn meddwl mae chwyn, weeds ydy hein, ond dydyn nhw ddim. Maen nhw'n bwysig iawn yn enwedig i'r gwenyn, felly os gennych chi ddant y llew yn yr ardd, gadewch lonydd iddo fo. Dyma i chi floda cyfarwydd iawn i'r rhan fwyaf ni. Dwi'n siŵr briallu ydy'r rhain, yn Saesneg primrose. A rhain ydy gyda rei o'r bloda cynta i ymddangos yn y Gwanwyn. A mae'r gair Saesneg primrose yn dod o prima rosa, Lladin, prima rosa, the first rose of spring. Un peth syml gallith pawb i wneud mwyn denu bywyd gwyllt i mewn i'r ardd ydy adeiladu pwllyn, y pond. Da ni'n ffodus, mae gennym ni bwllyn eitha mawr y fan yma, ond does am rhaid o fod yn fawr o gwbl. Os gennych chi hen sinc neu hen dop bin metal, gallwch chi roi hwnna ar y lawnt i lenwi o efo dŵr a mi ddaw'r bywyd gwyllt i hwnna hefyd. Dwi wedi plannu hanner dwsin, 6, o goed a falau yn yr ardd. Ar amser yma'r flwyddyn, maen nhw fel allwch chi weld ar I gorau. Fyddan nhw gobeithio llond a falau ar ddiwedd yr haf, ond rwan mae'r gwenyn wrth I boddau efo nhw. Dyma I chi floda eto, oedd yn niferus dros ben ar ddechrau'r Gwanwyn, ond falle sydd ddim mor niferus rwan, maen nhw wedi mynd drosodd, maen nhw'n dechrau marw yn ôl, ydy llygad Ebrill yng Nghymraeg, yn Saesneg lesser celandine. A rhain fel y blodau gyd yn bwysig dros ben i'r gwenyn sy'n edrych am fwyd ar ddechrau'r Gwanwyn. Dyma I chi bry bach diddorol ydy hwnna. Mae e'n edrych fel gwenyn, looks like a bee. Ond dim dyna be ydy o gwenynbrif, ydy o bee-fly, sef pry sydd yn edrych fel gwenyn. A fly that looks like a bee. Ag eto, mae hwn yn hoff o fwydo ar ddant y llew a mae wedi bod yn gyffredin iawn eleni. Wel, dwi'n gobeithio bod pawb yn nabod y blodau glas yma tu ôl I mi. Chi'n gweld nhw fan yma? Yng Nghymraeg, clychau'r gog neu butchers y gog. Yn Saesneg wrth gwrs bluebells. A mae bluebells yn ffynnu, yn gyffredin iawn ym Mhrydain. Very common in Britain. A mae pobl o'r cyfandir, from the continent, yn dod draw I Brydain I weld y sioe o flodau butchers y gog. Blodyn arall sy'n gyffredin iawn ar hyd ochrau'r ffyrdd yn enwedig eleni ydy hwn. Botwm crys yng Nghymraeg, yn Saesneg Greater Stitchwort. Ond mae yna lot o enwa yn ymwneud efo botwm yn Saesneg hefyd. Brass button yn hun, neu poor man's buttonhole yn enw arall arno fo. Rwan dwi wedi sôn yn barod am bwysigrwydd dant y llew I wenyn. Dant y llew wrth gwrs ydy dandelion. Wel, nes ymlaen, unwaith mae o wedi blodeuo a wedi cael ei ffrwythloni, once it's been fertilised, mae'r hadau yn ymddangos. A mae hein yn gyfarwydd iawn I bawb ac yn fwyd I adar bach a hefyd rhywbeth I blant gael chwarae efo fo. Os ydych chi yn gallu adeiladu pwllyn eitha mawr, os ydych chi'n ffodus, falle ddaw'r blodyn yma, un o'n hoff flodau
Yng Nghymraeg, gold y gors. Yn Saesneg, marsh marigold. A dwi'n cofio'r bloda yma pan o'n i'n fachgen bach yn tyfu ar hyd caeau glyb ym mhob man. I remember them growing on wet fields all over the country when I was young. Mae'n anodd iawn I fi ddangos nythod adar, birds' nests I chi, achos dwi ddim isio I aflonyddu, dwi ddim isio disturbio nhw, ond o'n isio dangos hwn. Mae hwn mewn eiddew, ivy, mewn postyn, reit yn ymyl y tŷ. Llwch chi weld hwnna? Nyth driw. Y wren's nest, fantastic. Dwi wedi camu allan o'r ardd dim ond ryw 20 metr, 20 metres, I ffordd fach dawel. Ac wrth ochr y ffordd, gallwch chi weld fan yna tu ôl I mi, planhigyn blodyn o'r enw gorthyfail. Gorthyfail. Yn Saesneg, cow parsley neu lady's lace. Ac yn y Gwanwyn, mae'r rhain yn tyfu yn gyffredin iawn ar hyd ochrau'r ffordd. A dyna ni, dwi wedi mynd â chi o gwmpas yr ardd ac allan dim ond tua 20 metr o'r tŷ. A mae o'n dangos I gyd os eisiau chi wneud ydy gwneud y pethau bach. Do the little things. Plannu coed ar gyfer y gwenyn, adeiladu pwllyn, build a little pond, rhowch y blychau allan, boxes out for birds, mammals and bees, a da chi, edrychwch ar ôl y bywyd gwyllt. Diolch am wrando. Thank you for listening.